Ginpakusog pa an kampanya ngan mga pitad para pagpuypoy han dengue ha bungto han Guiuan pinaagi han ginpalusad nga executive order han pamunuan han Guiuan nga nagsusugo ngadto han Barangay Local Government Units ukon BLGUs nga pakusgon pa an pagpatuman hin environmental sanitation o pagpakahamis han komunidad ngan kalibungan, ngan parig-unon pa an dengue prevention ha bug-os nga munisipalidad, komo baton han naitala nga hitaas nga kaso han dengue han nasabi nga bungto. An nasabi nga EO, inpirmado ni Guiuan Municipal Mayor Annaliza Gonzalez Kwan, kataliwan han ginpagawas nga report tikang han Municipal Health Office nga nakapagtala an Guiuan hin 16 nga kumpirmado nga mga kaso hin dengue tikang han bulan han Enero ngada hiton tunga han bulan han Hulyo yana nga tuig. Dida han nasabi nga ihap, siyam nga mga kaso in naitala didto ha Barangay Salog. Ha ilarom han nasabi nga EO, tanan han mga kabarangayan in ginlalauman nga mag-operar ngan magbuhat hin sinimana nga clean-up drive, paghuwad han tubig ha sulod han mga lata, botelya, kaliding ngan iba pa nga mga butang nga nabibiawan hin tubig, paglimpyo han mga kanal, pagsunod hin sakto nga segregasyon ngan paglabog hin basura. Lakip han nasabi nga kamanduhan an pagdumara hin information ngan education campaigns may hiunong hin dengue prevention pinaagi han barangay health workers, barangay tanods, SKs, barangay solid waste management committees para ha pagbuhat hin sanitation activities. Ngan an pakapagsumpayan han BLGUs ha Municipal Health Office ha pagdumara hin larval surveys, misting, spraying, ngan iba pa nga vector control interventions. Samtang gintagan naman hin duon han Municipal Health Office han pagpatuman han 4S kontra dengue. Ini an ginmalisuman ni Dr. Amil Joy Luistro, Rural Health Physician. Amo ini an search and destroy, self-protection measures, seek early consultation, ngan support spraying o fogging ngadto ha hotspot areas. Ngan an importansya han agap nga pagpakonsulta tungod nga nakakasalbar ini hin kinabuhi. An mga dengue signs and symptoms like an hiranat nga di nawawara, 5 la ka adlaw, rashes, pamumuna. Usually kasi symptoms it dengue, ano ito niya, malawak, kung mapagkakamalan nga iba nga sakit kon diri, ano ini, diri ma-test. Kasi hiranat, nanluluya, iba nagra-rashes, iba nga mga kaso nagsusuka, nasakit it ulo. So, para la hiya, ngalan, an sinisiring namon nga mga doktor nga systemic viral illness nga mga symptoms. So, importante nga may-ada high index of suspicion gihapon nga possible dengue ini ma-treat. Aton goal is an aton mga mulupyo ma-catch ta hit mga early stage, ito nga ma-advise-an ta pa hin healthy lifestyle. Samtang gintagan naman hin duon ni Public Health Nurse Pamela Salamida an dako nga papel han mulupyo ha pagpuypoy han dengue ngan an simple nga mga paagi nga pwede buhaton han mga residente. An paglimpyo nga igyayabo kon amo nat makit-an nga mga open hiya nga mga containers nga pwede pagpuy-an hiton mga lamok. Kon pupwede, kon takpan, mas maupay takpan. Kon diri kaya takpan, ihuwad. Kon diri kaya ihuwad, may-ada namon hiton mga available nga mga larvicides nga mga maadi hiton ang kinakaptan hiton amon sanitaryo. Naghahatag it hira hin mga larvicides nga mga powder nga siya nga mga ukab nga diri na ginagamit nga, siyempre, di man naiibanan hin tubig. Gibubutang la hiton larvicides para diri maglinamot-lamot. Or nagbubutang hira hin chlorine pag diri available an larvicides. Nga diri la hiya mabuhian hin mga lamok. Samtang naglalaom naman an LGU Guiuan ngan an Municipal Health Office nga pinaagi hini, malilikayan nga madugngan pa an mga kaso han dengue, ngan magigin dalan ini para ha pagmantener hin kamalimpyo ngan para han mahimsog nga Guiuan. Tikang dinhi ha Guiuan, Eastern Samar, ini Maureen Salamida, Eastern Samar News Service.